Ako želite sami da postavite vrata ili zamenite stara, u ovom videu pokazat ću vam neke osnovne stvari na koje treba da obratite pažnju prilikom montiranja. Izmerili ste dimenzije vašeg otvora, kupili ste vrata i sada je potrebno njihovo montiranje. Najprije ću da skinem staru stolariju. To obično nije komplikovano, ali može da vas namuči pri skidanju. Ako želite skinuti okvir vrata u celini, onda morate skinuti sav malter sa strane da možete izvaditi vrata. Ako vam je bitno da sačuvate vaše zidove, onda secite okvir na pola i tako ga izvadite. Sečenje možete izvršiti na više načina, brusilicom, motornom testerom, lisičarkom ili ručno. Bilo koji od alata koristite, potrebno je preseći okvir radi lakšeg vađenja okvira. Za skidanje okvira koristim pajser i čekić. Zaštitna folija se nalazi svuda, i na nepotrebnim mestima, iza šarki na samom okviru. Šarku skidam dole da bi odlepio foliju i šarku vraćam nazad. Šarke imaju više načina za štelovanje. Ovdje obratite pažnju i sve tri šarke postaviti u istom položaju. Pre postavljanja okvira bušim rupe za tiplove za dodatno jačanje. Dva zida bušim burgijom 11 mm da bi mogao bušiti vidijom 10 mm i staviti tiplove kada budu vrata već namontirana. Prvi zid bušim sa burgijom 14 mm i na kraju stavim beli čep. Rupe su neprimetne, a i lepo izgleda. Hajdemo na samo postavljanje vrata. Prvo je potrebno odrediti visinu praga. Prag treba da bude viši od unutrašnjeg poda. Kada stavite libelu ili ravnjaču na pod, donji deo praga treba da se podudara sa donjom ivicom ravnjače ili libele. Ovdje morate odrediti gdje želite da se nalaze vrata, na sredini ili bliže samoj ivici. Ako vam je potrebno otvarati vrata što je više moguće, onda ih stavite što bliže ivici. Neko postavlja vrata ravno sa zidom, ali meni to estetski ne izgleda lepo. Povucite ih najmanje 5 cm. Koristite ravnjaču ili ravnu dasku koju naslonite na zid sa jedne i druge strane i tako merite odstojanje vrata od ivice kako bi vrata bila u ravni sa zidom. Ako se vrata otvaraju samo 90 stepeni, onda ih možete staviti i na sredinu. Uvijek gledajte libelu na gornjem delu vrata, nikako na pragu. Kada su vrata zatvorena, prag se ne vidi. Važno je da gornji profil štoka bude u libeli. Zatim drvenim kajlama pričvrstite gornju stranu vrata i gledajte libelu. Gledajte da vam bude isti razmak sa jedne i druge strane štoka za purpenu. Uglavnom, nije uvijek tako, ali najidealniji otvor za purpenu trebalo bi da bude najmanje 1,5 cm sa obe strane. Kada je otvor ovakav, nećemo puno purpene potrošiti, a i za tiplove mnogo znači. Kada smo sve namestili u libeli i dijagonali, dobro pričvrstimo štok kajlama jer kada postavimo vrata potrebno je još fino podešavanje. Ja imam vrata bez montirane brave i cilindra za zaključavanje. Vrata su austrijske proizvodnje Bauwin. Skidam foliju na mjesto gdje dolazi kvaka i montiram je na mjesto. Također i na vratima potrebno je postaviti položaj šarki podjednako. Treba još nešto uraditi pre samog postavljanja. Skinuti foliju sa samog ukrasnog panela. Neki majstori to rade tako što ne skidaju lajsne i samo skalperom pređu po samoj ivici da preseku foliju. Tako se može oštetiti gornji sloj panela i posle nekoliko godina to će doći do izražaja. Ja skidam dole lajsne da bi skinuo foliju. Ovaj poduhvat je malo za one stručnije majstore. Za skidanje lajsni potrebna vam je špahla i drvena kajla. Prvo sa špahlom otvarate lajsnu polako i pažljivo da ne oštetite ivicu, a onda drvenom kajlom povučete kroz otvor i rukom izvadite lajsnu. Foliju skinem da bi mogao namontirati lajsne. Kada se vraća panel nazad, vrata trebaju da budu u dijagonali. To postižemo sa plastičnim kajlama. Potrebno je zakajlovati samo dva ćoška. Donji deo tamo gdje su šarke, a gornji deo tamo gdje je kvaka. Lajsne vraćam nazad. Koristim čekić i drvenu kajlu. Zaboravio sam da ponesem gumeni čekić koji služi za ovu namenu. Ako ste vrata postavili, a potrebno je još dijagonalno podešavanje, možete to uraditi na samim šarkama. Nije potrebno popuštati šrafove, samo odgovarajućim imbusom popustiti ili zatezati šraf.
Sada dolazimo do finog podešavanja vrata. Fiksiram vrata stavljajući jednu ravnu kajlu između vrata i štoka. Sa unutrašnje strane merim lenjirem gornje i donje odstojanje vrata od štoka. Da bi se vrata idealno zatvarala, potrebno je da dimenzije budu iste. Štok gdje su šarke je u libeli, ali štok gdje se vrata zatvaraju fino podesiti da kada su vrata u zatvorenom položaju nemaju lufta. Ovo je veoma bitno da bi vam vrata dobro diftovali. Nije uvijek sve bitno da bude u libeli. Ovo je samo fino podešavanje. Sada ova vrata su spremna za purpenu. Ja praktikujem tako da purpenu stavljam u ćoškove, a onda tiplujem kada purpena stegne. Ali sada postavljam samo ova vrata pa ću staviti svugdje, a kad purpena stegne zatiplovat ću vrata. Kada stavljate purpenu, pazite da vam štok na sredini bude iste širine otvora kao na samom vrhu štoka. Na kraju tiplovanje. Bušim sa burgijom 10 mm. Najpraktičnije tiplove su za beton, metalne. Zavisi kakva vam je građevina, a možete da kombinujete. Tu gdje su šarke, ja sam stavio metalne tiplove za beton, a sa druge strane obične, plastične. Ovdje sam stavio 3 tiplove jer ovdje vrata najviše udaraju, sa druge strane sam stavio samo 2. Odlično, to bi bilo to. Vrata se savršeno otvaraju, zatvaraju i zaključavaju. Ako imate neko pitanje ili neki problem koji želite rešiti ili popraviti, pišite u komentaru. Pozdravljam i svako dobro!